Ob yawg no yuav tso qab sib tos na, txhob tso. Muaj ib niag tuaj peb noj. Kuv ob npawg, yog nej kam ces ib tug peb ua hmo. Kuv tus no mam li tuaj cawm kiag. Muaj ib tug taub hau liam liam, yog hais tias tus ko mas zoo teeb ntshav. Yog nej kam ces kuv tuaj ib kiag, ib kiag npias hmo no peb peb leeg, pw taub hau nqe taug lawm qus qees. Cov phooj ywg, yog nej cov qaib no mos, tso sib tog li ko ces yeej kawg tuag. Muaj rab riam los hlais kiag caj dab, kuv mam li ua tus rhau dej mog. Tsuas nej kam ces kuv yeej lam, mam li tseem mas rhau dej los ua tib ntxiag. Hu nej los rau nej tuaj kiag sab pem toj, muab npias qhib tsam hlo rau nej ob lub qhov ncauj. Nyaj no tseem laiv tso hauv no thiab khwm thiab. Nyob zoo no ib tsoom phooj ywg, kuv ces ob hnub no tsis khoom mus dab tsi kiag hlo li lawm, nyob tsev nkaus xwb es lam muab tej nyuag duab no coj los tso hauv no rau nej saib na. Es thov nej ho txhawb txhawb nqa kuv thiab os cov phooj ywg. Cas yus laus lawm, niam hnav tsis tshua npaum cas los twb tsis zoo li thaum hluas lawm. Zaum no laus tiag tiag li tsoom phooj ywg, muab xav tu siab kawg. Nyob zoo na.